Við ætlum þá að halda áfram umfjöllun okkar um benda og kviklega og útlutun minnis. Og það er kafli 9.2 í kennslubókinni sem heitir Dynamic Arrays eða kvikleg fylki. Og þá kannski fyrsta spurningin, hvað er kviklegt fylki? Já, kviklegt fylki er fylki. Hvers stærð er ekki ákvörðuð þegar maður skrifar forritið heldur þegar að forritið er keyrt. Það er að segja að stærðin á fylkinu er ákvörðuð á keyrslutíman. Ekki á þýðendatíma eða þegar maður skrifar forritið. Við höfum hingað til verið að vinna með fylki af fastri stærð, til dæmis höfum við skilgreint fylki á þennan hátt, int A10, þar sem við tökum frá fylki af stærðinni 10, integer fylki af stærðinni 10. En þessar fylkisbreytur hafa raunverulega verið pointabreytur án þess að við höfum reynt fjallað það. Vegna þess að fylkisbreytur, þær eru raunverulega bendabreytur sem að benda á fyrsta svæðið, fyrsta stakið í fylkinu. Þannig að ef við skilgreinum bendabreytu á þennan hátt hérna með tagskilgreiningu sem voru búin að fara yfir áður, við getum notað líkir orðið typedef til að búa til nýtt tag, þar sem að þekta tagið var tekið fram fyrst hérna, intstjarna og nýja tagið kemur síðan hægra með við og nýja tagið okkar heitir hér intpointer og þegar við skilgreinum hér intpointer p þá eigum við þá breytu af taginu int stjarna, þar að segja breyta, benda breyta sem bendir á integer. Ef við berum saman int pointer p og int a10, þá erum við raunverulega með sömu tegund af breytu hérna. Vegna þess að a er benda breyta sem bendir á a0. Þetta er það sem er mikilvægt að gera sér grein fyrir að fylkis breyta er raunverulega bara bendir sem að bendir á fyrsta stakið í fylkinu. Og út af þessu, þá getum við sagt P sami sem A, þó að við fyrsti sín sýnist ekki að þessar tvær breytur séu á sama tagi, int pointer hérna og int af 10, þá þegar við skoðum það nánar, þá er það svo vegna þess að A er bendabreyta sem bendir á fyrsta stakið í fylkinu og P í integer fylkinu og P er bendabreyta sem bendir á einmitt integer. Þannig að þegar við segjum P sama sem A, þá erum við að láta P bendin benda á sama svæði minni og A bendir á og A bendir á fyrsta stakið í fylkinu. Nú, þannig að við getum notað bendabreytur eins og það væri raunverulega fylkisbreytur. Til dæmis getum við vísað í PF0, PF1 upp í PF9 til þess að vísa í einstök stök í fylkinu. Við getum hins vegar ekki sagt A sama sem P2, þar sem að P2 er skilgreint sem intpointer líka. Við getum ekki breytt A-inu vegna þess að A-ið er haga sér ekki nákvæmlega eins og bendir sem að við skilgreinum hér sem intpointer. Við gátum að við förum tilbaka, við getum sagt P sama sem A, þannig að bendirinn B bendir á sama stað af og A bendir á, þar sem að er skilgrein sem integer fylki. En við getum ekki gert það á hinvegin, að sagt A sama sem P2, við getum ekki breytt A-inu. Hins vegar getum við breytt p-inu, þar sem p er raunverulegur skilgreint sem bendir. Hérna er svona dæmi um hvað hægt er að gera, sína svona hversu lík þessi virkni er með bendabreytur og fylkisbreytur. Hérna skilgreinum við bendabreytuna p á taginu intpointer, þar sem búið er að skilgreina intpointer sem instar. Instjarna og svo eigum við hérna integer fylki inta af 10. Nú við hlaupum hérna frá index sama sem 0, index minnin 10 og setjum inn í þetta fylki okkar í a af index kemur index.
Það að segja, í a 0 kemur 0, í a 1 kemur 1, í a 2 kemur 2 og svo framvís. Síðan þegar við erum búin að rúla gegnum þessa lykkju, þá látum við p-bendin okkar benda vera að fá samangildu a. Og hvað a? A er jú muniði ekkit annað en bendir á fyrsta stak í fylkinu. Þannig þegar við segjum p saman sem a, þá bendir p á þann sama stað. Nú, síðan erum við með aðra lykkju hér sem hleypur frá 0 upp í 9 og skrifum út gildi að p af index. Og hvað skildum við þá vera að skrifa út þarna? Jú, við erum auðvitað að skrifa út gildin í fylkinu a vegna þess að p bendir þangað. Og þá fáum við þessar tölur í úttækjun hérna 0 upp í 9. Nú, svo erum við með enn eina fórlykkjuna hér sem hleypur frá 0 upp í 9 og við segjum p af index er sama sem p af index plus 1. Þannig að við erum að hækka gildið í sérhverju staki í fylkinu 1. Og svo í lokin, síðasta fórleikjan okkar, hleypur frá 0 upp í 9 aftur og skrifum núna út A af index. En A af index er náttúrulega ekki eitt annað heldur en P af index, þetta er það sama. Þannig að það er beitingar sem við gerum á fylkinu P eru auðvitað þær sömu og við gerum í fylkinu A. Við erum að breyta fylkinu A þá vegna sem P bendir á sama stað. Og þá fáum við lokin hérna 1 upp í 10 vegna sem við erum búin að hækka sérhvert stak í fylkinu í þessari setningu hérna. Nú, þá komum við að þessu hvernig við búum til kviklufylki. Sko, venjulufylki, þau krefast þess að forritaranum að hann ákverði stærðina þegar að forritið er skrifað. En það hefur ýmis óþægindi í förmissi vegna þess að hvað ef að forritarinn tekur frá of mikið svæði, nú þá erum við sjálfur sér að eyða þetta minna óþörfu, eða taka frá minna óþörfu, og hvað ef að forritarinn áætlar notkunna vera of litla, nú þá getur verið að forrita okkar bara hreinlega virki ekki undir ákveðnum kringustæðinum. Þannig að kvikleg fylki, kosturinn við þau er sá að við getum búið þau til með akkurat þeirri stærð sem að við þurfum á þeim tiltekna staði í forritinu þar sem það er keirandi hverju sinni. Nú, hvernig gerum við þetta þá? Jú, við notum new virkjan eins og við höfum séð áður þegar við byggum til kviklegt svæði sem gat innihaldið einn endingar, þá notum við líka new. Þá sögum við new int. Og en ef við ætlum að búa til fylki af 10 stökum af tæginu sem doppul, nú þá gætum við búa okkur til hérna double pointer með type def, skilgrænt síðan breytuna d af tæginu double pointer og satt svo d saman sem new double 10. Og þetta þarf ekki að vera einhver fasti hér innan hotklóana, gæti verið einhver integer breyta með eitthvað ákveði gildi. Þannig að hérna er þetta þá, hér erum að kviklega útlutun á fylki að ræða. Við stærðin er 10, sérhvert staka fylkinu er að tæginu dobbul. Og núna eftir þetta getur ég verið nota eins og hvert annað venjulegt fylki. Nú, bendabreytan d er þá bendir einmitt á d af 0. Hins vegar það sem maður þarf að passa sig á er að þegar maður er búin að vinna með viðkomandi fylki þá ætti maður að skila tilbaka því minnisvæði sem að maður tók frá, skila þið tilbaka í hrúuna eða frístor, heap. Og það er hægt að gera svona, delete, hotglöfu opnast, hotglöfu lokast á d. Takk eftir muninum hérna frá því það sem við sáum síðast, þá stóð, þegar við höfðum tekið frá minni með new, þá sögðum við delete d, ekki delete hotklofi, opnast og hotklofi lokast. Munurinn þá sá hérna að hotklofinni segja C++ að við erum raunverulega að skila minni tilbaka úr fylki. Þannig að C++ getur aðtaka hver stærðin á þín er og þannig ákvarða hversu mörgum stökum á raunverulega að skila tilbaka. Og stökin síðan eru náttúrulega samsvara ákveðin fjölda bæta. Við myndum í sjálfu sér ekki fá neina keisluvillu eða þýðandavillu upp ef að við gleymum hotklófunum, en við værum þá raunverulega bara að fjarlægja eitt stakk ef við gleymum þeim.
Nú, hérna dæmi forritið okkar sort eða selection sort sem að við skoðum hér í tengslum við venjuleg fylki. Þegar við kynntum fylki til sögurnar á sínum tíma. Þá vorum við einmitt með fall sem hétt fill array sem að sáum að fylla inn í stök fylkisins. Og síðan vorum við með fall sort sem sjáum selection sort fyrir okkur. Og það sem við gerðum þá á sínum tíma var það að við höfðum tekið frá ákveði svæði fyrir ákveði hámasvæði fyrir fylki og vorum síðan með breytu sem hétt number used sem að hélt utan hversu mikið af fylkinu við raunverulega nýttum. Við getum hoppað hérna yfir í þetta forrit sem að var einmitt í Display 712. Hérna ef við sjáum aðalforritið þá skilgreindum við fylkið sambalari af stærðinni 10. Það fylkið sendum við síðan inn í fillari og líka inn í sort. En við vorum þar ekki með breytum sem hélt utan hversu mikið notum við af þessum 10 stökum. Það var þetta number used. Þannig að fillari skila okkur tilbaka hversu mörg stök sló notandinn inn. Þannig að við þurftum bæði að halda utanum hver er hámastærðin á fylkinu sem í þessu tilviki var 10 og hversu mikið af mörg stök af fylkinu voru raunverulega í notkun þegar við keyrðum forritið. Hérna ætlum við hins vegar að búa til fylkið á kviklegan hátt. Stærð þess er ekki þekkt á þýðenda tímanum. Heldur ætlum við að spyrja notandan að því hversu margar tölur hann vilji raða. Hversu mörgum tölum hann vilji raða. Og búum þar með til fylkið á kviklegan máta. En ætlum síðan að nota nákvæmlega sama sort algoritma eins og áður. Þannig að við skoðum einfalli hérna, þá skrifast hérna út, this program sorts number from lowest to highest. Við erum með breytu sem heitir array size sem heldur utan um stærðina og við byggjum notandanum að slá inn how many numbers will be sorted og lesum það inn í array size. Þegar við vitum array size þá ætlum við að búa til hér á kviklegan hátt fylki af þeirri stærð. Við segjum a er sem þessi new int array size. Og hvað er a? A er af tæginu int array pointer sem við erum búin að skilgreina hér upp með typedef setningu og int array pointer er ekkit annað en einmitt int star sem þýðir bendir á integer. Þannig að a er bendir á integer og bendir nánatiltekið á fyrsta stakið í þessu kviklega fylki. Þetta kviklega fylki er fylki af stökum af stærðin array size og sérhvert stak er af taginu integer einmitt. Nú þegar við erum komið með það fylki þá getum við kallað á fillarray, sendum það fylki inn og núna segjum við bara hérna hver stærðin er. Þannig að munurinn er sá að við þurfum ekki að senda inn tvær breytur sem að var hérna áður maximum size og hins vegar number used. Nú vitum við hver stærðin er. Það er þessi array size. Og svo köllum við bara sort þegar notandinn er búin að slá inn tölurnar sem á að raða og skrifum það síðan út í lokin. En takk eftir að við erum síðan með delete í lokin sem að einmitt skila tilbaka því minni sem að við höfum tekið frá fyrir þetta fylki með því að kalla new hérna í upphafi. Nú fill array fallið, það er bara eins og áður, það slær inn þennan fjölda af stökum sem að við sendum hérna inn sem parametir og les þau inn í forleikju, inn í fylkið stak fyrir stak. Nú sort fallið síðan, við gætum í sjálfu sér nota hvaða útfæslu á sort sem við viljum. Við höfum skoðað hérna selection sort og við höfum líka skoðað insertion sort. Og
í þessu tilviki ætla ég að nota bara selection sort sem hafði verið notað áður einmitt í útfærslu á display 712 eða forriti 712. Og ég hef komin með það hér inn í þetta forrit 905. Og það sort fallið sem að sérum selection sort nýtti sér tvö hjálpaföll annars vegar indest of smallest til þess að finna vísin á minnsta stakinu í óraða hluta fylgisins og síðan swap values sem að sérum að skipta á tveimur gildum. Þannig að við erum búin að sjá mainfallið og fill array eru við einnig búin að sjá en sortfallið er bara raunverulega nákvæmlega eins og það var áður nema eina sem ég þurfti að breyta var það að ég þarf ekki að vera með tvær breytu sem heldur þannig stærðina heldur bara eina kalla hana size hérna áður hétt þetta number used og allt annað er eins nákvæmlega sama útfærsla swap values og indest of smallest eins og var áður Þannig að ég ætla að segja að sér ekki að fara yfir útfærsluna hér, það er eitthvað sem hefum gert áður og þið getið skoðað sjálf. En ég ætla bara að keyra þetta hérna. Þá kemur upp this program sorts numbers from lowest to highest, how many numbers will be sorted, segjum hérna 6 tölur. Og þá kemur enter 6 integers, ég ætla að slá þær inn hérna. Og þá kemur inn sorted order, the numbers are 2, 3, 4, 5, 6, 7. Þannig að þetta er nákvæmlega sama forrit og áður sem við höfðum útfært með því að nota venjuleg fylgis, þar sem að stærð fylgisins var ákvarða á þýðandatímanum. Útfærsla núna er svo kallað kviklegt fylgi, þar sem að stærð fylgisins er ákvörðuð á keislutímanum. Það er notandinn sem að segi til hversu mikið minni var tekið frá fyrir þetta fylki og við notuðum þess að new virkjan til þess að taka minni frá og við notuðum delete virkjan til þess að skila því tilbaka í lokin